Dios Padre, te agradecemos. 귀중한 주의 백성들을 만나게 하신 것을 Te 감사합니다. agradecemos por este encuentro con los siervos del Señor tan preciados. 이분들 때문에 쿠바가 살게 됨을 Te 감사합니다. agradecemos porque Cuba se está salvando a través de ellos. 쿠바에서 시작된 이 어마어마한 비밀이 전 세계로 흘러가게 하여 주옵소서. Permite que este misterio que empezó en Cuba pueda fluir hacia todo el mundo. 오늘 하나님께서 말씀을 허락하여 주시옵시고 Señor, hoy permítenos tu palabra. 은혜 받게 하여 Y 주옵소서. permítenos gracia abundante. 예수 그리스도 이름으로 Oramos 기도드렸습니다. en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. 아멘. Amén. 우리는 지금 3일 동안 중요한 보고를 받았습니다. Durante 3 días hemos recibido todo este informe importante. 참 귀중한 은혜를 받았습니다. Y hemos recibido una gracia muy preciosa. 이 은혜가 전 세계로 흘러가게 될 것입니다. Y todo esto fluirá hacia todo el mundo. 하나님이 지금 당대 세계복음화를 진행하고 계십니다. Dios está haciendo la evangelización mundial en estos días. 여러분들이 볼 때 그냥 간증한 것처럼 보일지 모르지만 Y a ustedes les puede parecer simplemente testimonios. 하나님은 여러분들 통해서 당대 세계복음화를 진행하고 계십니다. Pero es decir que Dios está haciendo la evangelización mundial a través de ustedes. 이 불꽃이 전 세계로 흘러가게 될 것입니다. Y todo este fuego surgirá y cubrirá el mundo. 당대 세계복음은 두 가지를 가지고 할 수 있습니다. La evangelización mundial se puede hacer con dos cosas. 성경의 복음을 가진 자가 성경의 전도를 통하여 당대 세계복음화를 이룰 수 있습니다. La evangelización mundial se cumple cuando una persona con el evangelio de la Biblia hace el evangelismo de la Biblia. 하나님 쿠바에 성경의 복음을 허락하여 주셨고 Dios permitió a Cuba este evangelio de la Biblia. 그 결과로 성경의 전도들이 일어나고 있습니다. Y como resultado está surgiendo el evangelismo de la Biblia. 쿠바가 이렇게 살아나듯이 전 세계가 살아나게 될 것입니다. Y así como Cuba ha cobrado vida, espero que todo el mundo pueda cobrar vida. 분명히 하나님의 언약은 막을 수 없습니다. Claramente el pacto de Dios no puede ser parado. 그래서 당대 세계복음화는 될 수밖에 없습니다. Por eso la evangelización mundial no tiene más opción que ocurrir. 누가 하기 때문에 되는 것이 아닙니다. No porque alguien la haga, 하나님의 언약입니다. sino es el pacto de Dios. 문제는 누굴 통하여 하느냐는 게 중요합니다. Lo importante es a través de quién Él va a cumplir este pacto. 하나님이 지금 쿠바를 부르셨습니다. Dios ha llamado a Cuba. 그것이 하나님의 계획입니다. Ese es el plan de Dios. 내가 하고 싶다고 할 수 있는 것도 No 아니고 es algo que pueda hacer yo porque quiera. 열심히 한다고 될 수 있는 것도 아닙니다. No por un esfuerzo mío yo lo puedo hacer, 하나님의 은혜로 여러분들을 선택하셨고 sino que Dios los ha elegido con el pacto. 하나님께서 사용하고 계십니다. Y Dios se encuentra utilizándolos. 자, 그런 의미에서 중요한 이야기를 하나 하고자 합니다. Y entonces desde esa perspectiva yo les quiero decir algo importante. 바울이 당대 세계복음을 진행해 가고 있었습니다. Pablo estaba haciendo la evangelización mundial en sus días 갈라디아 지역에 복음을 전하고 y compartió en Galacia este evangelio. 마게도니아 고린도 지역에 복음을 전하고 En Macedonia, en Corintio, él compartió este evangelio en Corinto. 점점 서쪽으로 흘러가고 있습니다. Y entonces constantemente él estaba avanzando. 그런 중에 이상한 소문이 들립니다. Pero él empezó a escuchar un rumor raro. 바울을 통하여 은혜 받고 성경의 복음을 받은 갈라디아 지역에 교회가 세워졌습니다. En la región de Galacia, en donde se había escuchado el evangelio de Pablo, ellos se habían levantado como iglesia. 근데 그곳에서 이상한 소리가 들립니다. Pero él empezó a escuchar rumores raros desde este lugar. 다른 복음이 강단에서 흘러나간다는 거죠. Que otro evangelio era el que fluía desde el púlpito. 지금 전 세계가 복음 없는 게 문제가 아닙니다. Es que el asunto es que en todo el mundo no es el problema que no haya evangelio. 바울을 통하여 정확하게 복음을 받은 자들이 시간이 지나니까 다른 쪽으로 흘러가더라는 거죠. El problema es que los discípulos que habían recibido el evangelio, según Pablo, exactamente ellos se habían desviado después. 여기 바울이 편지를 보낸 것이 갈라디아서입니다. Y así él envía una epístola a los Gálatas. 바울이 죽은 지 100년 후에 복음이 변질된 것이 아니라 Es que el evangelio no se había corrompido después de 100 años de la muerte de Pablo. 바울이 한참 당대의 세계복음을 하고 있는데 한쪽에서는 변질이 되는 거예요. Sino que Pablo estaba haciendo la evangelización del mundo, pero en un lado ya habían desviado el mensaje. 갈라디아 교회가 그랬고 Así fue la iglesia de Galacia. 고린도 교회가 그랬어요. La iglesia de Corinto fue así también. 갈라디아 1장에 다른 복음이란 단어가 넣었고 Gálatas 1 nos habla de otro evangelio. 고린도 후서 11장에 보면 다른 예수, 다른 복음, 다른 영 이렇게 돼 있어요. Segunda de Corintios capítulo 11 nos habla de otro Jesús, de otro evangelio, de otro espíritu. 쉽게 말하면 이런 겁니다. En pocas palabras. 이게 아놀드 목사님이라든지 이 마이켈 목사님이라든지 귀한 목사님들이 계십니다. Aquí están el pastor Arnold, el pastor Michael, personas muy preciadas. 이분들이 전도 운동을 좀 해가고 있습니다. Y ellos están haciendo el movimiento de evangelismo. 이분들이 눈 시퍼렇게 뜨고 있는데 한쪽에서 아놀드 목사님 제자 쪽에서
복음이 변질되더라 이 말이에요. Y ellos están haciendo este movimiento, pero de repente algunos de los discípulos que ellos levantaron pues están corrompiendo el mensaje. 복음은 한참 시간 지나 후에 변질되는 게 Es 아닙니다. que el evangelio no es algo que se corrompe por el tiempo. 조승욱 목사 한참 세계를 다니며 복음 전하고 있는데 Es que si el pastor Cho está compartiendo el evangelio en todo el mundo, 한쪽에서는 다른 복음이 일어나기 시작하더라는 거죠. pero en un lado se empieza a predicar de otro 그럼 evangelio. 다른 복음은 복음인가요? ¿Será que el otro evangelio es evangelio? 복음만 복음이요. Solo el evangelio es evangelio. 비슷한 복음은 복음 아니죠? Los evangelios similares no son evangelios. 닮았다고 복음은 아닙니다. No por parecerse es el evangelio. 여러분들 중에 쌍둥이 없습니까? No sé si ustedes han visto gemelos. 똑같이 생겼어요. Son iguales, 다른 거요. pero son diferentes. 복음도 똑같습니다. Igual el evangelio es lo mismo. 분명히 교회에서 예수 이야기하고 하나님 이야기합니다. Claramente en la iglesia se habla de Jesús, se habla de Dios. 심지어 어떤 교회는 예수가 그리스도라고 하는 메시지도 한다니까요. Incluso hay iglesias que proclaman diciendo que Jesús es el Cristo. 예수가 그리스도라고 하는 게 분명히 복음이요. Claramente el hecho de que Jesús es el Cristo es el evangelio. 그러나 어떤 사람들에게는 예수가 그리스도라는 것이 복음이 아니라니까요. Pero para algunas personas el hecho de que Jesús es el Cristo no es el evangelio. 예수가 그리스도라고 하는 의미를 몰라요. Porque no conocen el significado de lo que significa esta palabra. 모른 채 예수가 그리스도라고 설교합니다. Pero aún no sabiendo predican que Jesús es el Cristo. 한국에는 꽤 많은 강단에서 예수가 그리스도라고 설교하고 있습니다. En Corea hay varios púlpitos que se encuentran compartiendo que Jesús es el Cristo. 그럼 복음이냐? Pero hablan el evangelio. 그렇게 말하고 있는 그 목사님이 어떤 의미에서 그 메시지를 하냐? 이게 중요합니다. Lo importante es este pastor que está predicando, de qué forma él está predicando esta palabra que Jesús es el Cristo. ¿Cuál es el significado para él? 분명히 똑같은 단어를 쓰지만 의미가 많이 달라져 있어요. Aunque utiliza las mismas palabras, el significado es diferente. 여러분들이 지금 쿠바 복음을 하고 있습니다. Ustedes se encuentran haciendo la evangelización de Cuba. 이 응답을 가지고 분명히 전 세계로 나가게 될 것입니다. Con estas respuestas se dirigirán hacia todo el mundo. 문제는 ¿Cuál es el problema? 이게 점점 복음이 그대로 있는 것이 아니라 바뀐다는 거예요. Que poco a poco este evangelio no se queda, sino que empieza a cambiar. 오늘 이 부분을 좀 이야기하고 싶습니다. Esto es algo de lo que quiero hablar. 크게는 두 가지를 이야기하고 싶지만 Quiero hablar de dos puntos principales, 한 가지는 남겨두고 pero uno de ellos lo haremos después. 다음에 하기로 하고 Después, es decir, no en este tiempo, se los digo. 한 가지만 이야기를 하려고 합니다. Pero hoy yo les quiero hablar de una cosa sumamente importante. 왜 정확하게 예수를 그리스도를 믿었던 사람 중에서 시간 지나니까 다른 복음을 전할 수밖에 없었는가? Porque es que al pasar el tiempo, las personas que creyeron que Jesús es el Cristo empezaron a predicar otro evangelio. 분명히 하나님을 만났고 하나님을 믿었는데 시간 지나니까 하나님과 단절되는 일이 벌어졌다 이 말이에요. Se habían encontrado con Dios, ellos creyeron en Dios, pero luego resulta ser que están separados. 그 이유를 몇 가지를 살펴보겠습니다. Quiero ver algunas razones de ello. 먼저 성경 한 군데를 찾겠습니다. Vamos a buscar en la escritura. 호세아 6장입니다. Osea 6. 호세아 6장 7절을 보겠습니다. Osea 6, capítulo 7. Oseas, capítulo 6, perdón, versículo 7. Osea 6, 7 dice: Mas ellos, cual Adán, traspasaron el pacto, allí prevaricaron contra mí. 호세아 6장 7절에 그들은 아담처럼 언약을 어기고 거기에서 나를 반역하였다고 되어 있습니다. Osea 6, 7 dice: Mas ellos, cual Adán, traspasaron el pacto, allí prevaricaron contra mí. 인생이 언제 실패하느냐? ¿Cuándo fracasa la vida? 아담이 언제 실패했느냐? ¿Cuándo fracasó Adán? 언약을 어겼을 때입니다. Cuando prevaricó el pacto. 언약을 어겨서 인생이 실패합니다. Traspasó el pacto y entonces fracasa su vida. 언약을 어긴 것이 죄입니다. El traspasar este pacto es pecado. 다른 말로 죄가 뭐냐? En otras palabras, ¿cuál es el pecado? 하나님의 창조 원리가 깨진 게 죄입니다. Cuando se quiebran estos principios de la creación de Dios, eso es pecado. 인간은 하나님과 함께 하도록 El 창조되었습니다. hombre fue creado para estar con Dios. 그 약속을 붙잡고 살아가도록 거기에 순종하도록 Fue 창조되었습니다. creado para aferrarse a la promesa, para obedecer a esta promesa y vivir de esa forma. 말씀을 어기고 순종하지 않는 것이 죄입니다. Entonces el pecado es traspasar este pacto, no obedecer esta palabra. 그러면 아담이 왜 언약을 놓쳤느냐? Entonces, ¿por qué Adán perdió este pacto? 왜 언약이 깨졌느냐? Porque es que se rompe este pacto. 불신앙으로 인하여 불순종했기 때문입니다. Es porque por incredulidad desobedece. 하나님을 믿는다는 것은 다른 것이 아닙니다. El creer en Dios no es otra cosa. 하나님의 언약에 순종하는 게 하나님을 믿는 것입니다. Obedecer a Dios es obedecer su pacto.
초대교회도 여러 가지 아마 말이 많았던 것 같습니다. En la iglesia primitiva me parece que hubo mucha discusión. 분명히 예수를 그리스도로 믿는데 믿는 자의 삶이 안 나와요. Claramente ellos decían creer que Jesús es el Cristo, pero en su vida no se reflejaba esta fe. 거기에 대해서 야고보라고 하는 지도자가 편지를 하나 썼습니다. Un líder que se llama Santiago escribe una carta concerniente a esto. 그게 야고보서 2장입니다. 야고보서입니다. Si nosotros vemos la epístola de Santiago, es esto mismo. 야고보서 2장 이렇게 기록되어 있습니다. En Santiago 2 lo escribe de esta forma. 너는 믿음이 있고 나는 행위가 있으니까 너는 그 믿음으로 행위를 보이고 나는 행위로 내 믿음을 보이겠다. Santiago capítulo 2 dice, tú tienes fe, yo tengo obras. Entonces tú enséñame tu fe, pero yo te muestro mi fe por las obras. 많은 사람들이 야고보서를 행위를 강조한다고 이야기합니다. Mucha gente piensa que Santiago enfatiza estas obras. 자세히 읽어보면 그렇지 않습니다. Pero si nos fijamos bien, no es eso lo que está enfatizando Santiago. 행위를 강조하는 것이 아닙니다. No está enfatizando las obras. 믿음을 강조하고 Está 있어요. enfatizando la fe. 올바로 믿으면 올바로 살게 돼 있어요. Es que si yo creo correctamente, mi vida también va a ser correcta. 올바로 믿으면 말씀에 순종하게 돼 Y 있어요. si yo creo correctamente, yo voy a obedecer a la palabra. 예수가 그리스도라고 외치는 게 복음이 아닙니다. El gritar que Jesús es de Cristo no es el evangelio. 예수를 그리스도로 믿으면 하나님께 순종하게 되어 있습니다. Si yo creo que Jesús es de Cristo, entonces hay una obediencia a Dios. 언약에 순종하게 되어 Yo 있습니다. obedezco el pacto de Dios. 구약에서 하나님을 믿는다는 게 어떤 의미입니까? En el Antiguo Testamento, ¿qué era creer en Dios? 말씀에 순종하는 거죠. Era obedecer a la palabra. 구약 성경의 신앙생활은 간단합니다. Es que en el Antiguo Testamento la vida de fe era simple. 오실 그리스도 언약을 붙잡고 오실 수밖에 없도록 가난을 정복하며 사는 거, 이게 신앙생활입니다. Era aferrarse a la promesa de que Cristo viene, de que el Mesías viene, y era conquistar a Canaán para que esto sucediera. Eso era la vida de fe. 신약도 똑같습니다. Lo mismo en el Nuevo Testamento. 다시 오실 그리스도를 붙잡고 세계복음화 하는 거, 이것이 신앙생활입니다. Nos aferramos al Cristo que ha de volver a venir y hacemos la evangelización mundial. Eso es la vida de fe. 우리는 그렇게 부름받았습니다. Y entonces fuimos llamados para esto. 잘 살기 위해서 예수 믿는 것도 아니고 No queremos en Jesús para vivir bien. 예수 믿으면서 뭘 하는 것도 아닙니다. No queremos en Jesús para lograr algo más. 신앙생활이 뭐냐? ¿Qué es la vida de fe? 다시 오실 그리스도를 붙잡고 오실 수밖에 없도록 사는 거, 그게 Es 신앙생활입니다. aferrarse al Cristo que no tiene más opción que venir de nuevo y vivir nuestra fe para eso. 그것 때문에 공부하는 것이고 Para eso estudiamos. 그것 때문에 자식 키우는 겁니다. Y para eso criamos a nuestros hijos. 내가 왜 살아야 하느냐? ¿Por qué yo tengo que estar vivo? 목사는 왜 교회를 해야 되느냐? ¿Por qué los pastores tienen que estar al frente de una iglesia? 주의 언약에 순종하며 사는 것입니다. Porque hay que obedecer el pacto de Dios. 그분이 오실 수 있도록 사는 것입니다. Y es vivir para que Él venga. 세계복음하며 사는 거, Es vivir para la evangelización mundial. 이게 신앙생활, 이것이 삶입니다. Eso es la vida de fe y eso es la vida. 아담이 언약을 어겼다고 그랬어요. Adán traspasó el pacto. 언약을 놓친 것입니다. Perdió el pacto. 왜 놓쳤습니까? ¿Por qué lo perdió? 왜 순종하지 못했죠? ¿Por qué no obedeció? 정확하게 믿지 못했기 때문이에요. Porque no creyó correctamente. 자, 그 믿어야 되는 내용부터 좀 살펴보겠습니다. Entonces, ¿qué es lo que nosotros tenemos que creer? 창세기 2장을 한번 보겠습니다. Vamos a ver Génesis capítulo 2. 창세기 2장 16절 17절. Vamos a ver Génesis capítulo 2, 16. 아담이 순종해야 될 내용이었습니다. Esto era lo que Adán tenía que obedecer. Génesis capítulo 2, versículos 16 y 17. Y mandó Jehová Dios al hombre diciendo: de todo árbol del huerto podrás comer, mas del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, porque el día que de él comieres, ciertamente morirás. 이 말씀은 궁극적으로 아담에게 주신 말씀입니다. Al final esta palabra fue dada a Adán. 당시 하와는 없었습니다. En ese entonces no estaba Eva. 하나님이 아담에게 주신 말씀입니다. Es una palabra dada a Adán. 그럼 하와는 어떻게 알았죠? ¿Y cómo supo Adán entonces? Eva entonces? 아담이 말해줬으니까 알았겠죠. Probablemente a Adán le habrá dicho. 자, 중요한 것은 어떻게 전달하느냐가 중요하고 또 하나 어떻게 전달받느냐가 굉장히 중요합니다. Entonces es muy importante de qué forma yo lo traslado a la otra persona y de qué forma yo lo recibo cuando me es trasladado. 하나의 말씀을 어떻게 전달하느냐 굉장히 중요합니다. Cómo yo traslado esta palabra de Dios, cómo yo la comunico. 정확하게 전달해도 정확하게 전달 못 받으면 소용이 없지요. Porque si yo la comunico precisamente, pero la otra persona no me entiende precisamente, entonces es igual. 하나의 말씀에 다른 것을 덧붙이거나
Si añadimos algo más a la palabra de Dios, 빼거나 o si quitamos algo más, 인간적인 생각을 더하면 안 됩니다. o si añadimos un pensamiento humano, pues no se puede. 그래서 많은 부분들이 변질이 생기는 거예요. Por eso es que hay mucha corrupción. 정확한 하나님의 말씀, 하나님의 말씀대로 알아야 되고 지켜야 되는 겁니다. Debemos de conocer la palabra de Dios, cómo es la palabra de Dios y debemos guardarla así. 한국의 게임 중에 이런 게 있습니다. En algún juego coreano hay algo así. 왜 이제 말을 하지 않고 그림을 하나 보여주죠. Entonces uno no habla, sino uno muestra un dibujo. 파인애플이요. Digamos que es una piña. 이걸 보고 이 사람이 파인애플을 설명합니다. Y entonces esta persona tiene que explicar la piña. 단 말은 하면 안 되죠. Pero no puede decir esto. 그래서 뭐 그림 막 손으로 움직이면서 그림 설명을 합니다. Entonces con ademanes empieza a explicar la piña. 얘가 이제 대충 뭔 말인지 알아듣고 또 설명하죠. Y entonces, ¿qué es lo que pasa? Esta persona entiende y otra vez lo tiene que explicar a la otra persona. 마지막 사람에게 그게 뭐냐 물으면 Y entonces cuando uno le pregunta a la última persona qué es, 파인애플이라고 안 그래요. nunca sale la respuesta correcta. Piña. 뭐 다른 거 이야기하죠. Siempre habla de otra cosa. 그런 비슷한 거 없습니까 쿠바에는? En Cuba creo que también existe este juego, ¿verdad? 예, 똑같아요. Es lo mismo. 언약도 똑같습니다. El pacto es igual. 분명하게 말해줬어요. Yo se lo expliqué claramente. 지나가면서 바뀌어요. Pero mientras más y más se traslada hay cambios. 바울이 정확하게 예수가 그리스도라는 메시지를 했어요. Pablo explicó el mensaje preciso, Jesús es el Cristo. 시간이 지나니까 얼마 지나지 않은데 다른 이야기가 나오는 겁니다. Pasó un tiempo y empezaron a hablar de otra cosa. 아담이 전달한 거하고 하와가 나중에 말하는 게 다르다니까요. Entonces lo que compartió Adán y lo que después confiesa a Eva es diferente. 자, 하와가 범죄하기 이전에 진짜 중요한 게 있습니다. Antes de que Eva pecase hay algo muy importante. 하나의 말씀을 어겼는데 어기 이전에 상태가 중요해요. Es que se violó la palabra de Dios, pero antes de violar la palabra de Dios, el estado en el que ella estaba es muy importante. 분명히 사단이 공격을 했습니다. Claramente hubo un ataque de Satanás. 사단이 공격을 했지만 언약을 놓칠 수밖에 없도록 붙잡고 있어요. Pero es que lo que pasa es que Satanás atacó a Eva, pero Eva se estaba aferrando al pacto de tal manera que lo iba a perder. 그때 사단이 아니라 다른 것이 공격했어도 무너질 수밖에 없도록 붙잡고 있다는 거예요. Aunque no hubiese sido Satanás, si algún otro ataque hubiese ocurrido, ella hubiese botado el pacto. 자, 이야기를 설명을 해볼게요. Lo quiero explicar de esta forma. 자, 하나님 말씀에 여기서 까마구에로 가라라는 말씀이 있다고 칩시다. Digamos que Dios nos dice ahora váyase a Camagüey, 그런데 듣기를 하바나로 들은 거예요. pero ustedes escucharon váyanse hasta Habana. 자기는 말씀에 순종해서 하바나로 간 거예요. Y entonces usted obedeció y se fue a La Habana. 그건 안 간 거하고 똑같습니다. Pero es lo mismo que no haber ido. 그렇죠. 분명히 하나님의 말씀을 알고 있는데 Porque claramente usted escuchó algo de la palabra de Dios. 틀리게 알고 있을 경우가 굉장히 많습니다. Pero ¿qué tal si yo lo escuché de una forma errónea? 그걸 한번 비교해 보겠습니다. Si lo comparamos a este caso. 창세기 2장 16절 17절 읽었습니다. Escuchamos Génesis capítulo 2 versículos 16 y 17. 창세기 3장 1절 2절 3절을 보겠습니다. Si nosotros nos fijamos en Génesis 3 desde el versículo 1, ¿qué es lo que ocurre? 창세기 3장 1절에 사단이 이야기합니다. En Génesis capítulo 3 versículo 1 Satanás habla. 그에 대해서 하와가 답변하는 게 2절 3절입니다. Y la respuesta de Eva es el versículo 2 y 3. 하나의 말씀은 2장 16절 17절입니다. En la palabra de Dios es Génesis 2, 16 y 17. 근데 하와는 어떻게 알고 있는지 창세기 3장 2절 3절이 하와가 알고 있는 내용이요. Pero nosotros vemos de qué forma conocía Eva esta palabra en el versículo 2 y 3. 2절에 하와가 어떻게 대답하느냐? ¿Qué responde la mujer en el versículo 2 y 3? 동산 나무의 열매를 우리가 먹을 수 있으나 Del fruto de los árboles del huerto podemos comer. 확인해 보세요. 이렇게 되어 있는지. No sé si quiere confirmar si está. 동산 나무의 열매를 먹을 수 있다고 되어 있습니까? Dice, del fruto de los árboles del huerto podemos comer, eso dijo Dios. 동산 각종 나무의 열매를 우리가 먹을 수 있으나. Él había dicho, de todo árbol del huerto podrás comer. 정확하게 말하면 각종을 빼버렸어요. Es decir, ella quitó de todo árbol del huerto. 모든을 빼버렸다니까요. Entonces ella había quitado esta palabra. 그러면 하와가 모르고 있는 겁니까? Entonces, ¿será que Eva no conocía? 알고 있어요. No, sí lo sabía. 근데 원래하고는 조금 다르게 알고 있어요. Pero lo conocía de forma un poco diferente a lo que era originalmente. 다시 3장 2절을 보겠습니다. Y si nosotros vemos de nuevo este versículo, 동산 모든 열매를 우리가 먹을 수 있으나라고 대답했는데 del fruto de los árboles del huerto podemos comer. 또 하나가 빠졌어요. Pero aquí hay algo que falta. 동산 모든 나무의 열매를 우리가 임의로 내지는 자유롭게 먹을 수 있으나가 정확합니다. Y entonces aquí lo preciso era decir, de todo árbol del huerto podrás comer, era en cualquier momento, en cualquier situación. 2절에서 두 가지 틀렸죠? Entonces hay dos cosas que no están bien. 그러니까 하와는 알고 있어요.
Eva sabía. 아담을 통해서 뭘 들었어요. Y entonces a través de Adán había escuchado. 그러니까 하나님의 말씀을 알고 있다니까. Conocía la palabra de Dios. 근데 정확하게 알고 있질 않아요. Pero no era lo preciso lo que ella conocía. 알고 있는데 정확하지가 않아. Conocía, pero no era preciso. 제가 목사님 이름을 제가 외웠습니다. Entonces digamos que yo memorizo su nombre. 근데 정확하지가 않아요. Pero no me acuerdo bien. 지금 이분이 제게 물으면 대답 못합니다. Y entonces si alguien me pregunta su nombre, yo no sabría responder. 5글자라는 것만 5글자라는 것만 내가 알아요. Solo sé que son 5 letras. 그러니까 안다니까 내가 누군지. Y entonces yo sé quién es él. 이 목사님 제가 잘 압니다. 지난번에 봤어요. Y yo vi a este pastor la vez pasada también. 근데 알아요. Y yo lo conozco. 내 이름 모른다니까. Pero su nombre. 그러니까 아는데 모른다니까 내가 Entonces lo 지금. conozco, pero no lo conozco. 하와가 지금 하나의 말씀을 알고 있어요. Entonces yo conozco, entonces la palabra, Eva conocía la palabra. 근데 아는데 잘 모르고 있어요. Y entonces lo conozco, pero no lo conozco. 3절에 보겠습니다. El versículo 3. 동상 중앙에 있는 나무의 열매를 그랬습니다. Pero del fruto del árbol que está en medio del huerto. 2장 16절 17절 확인해 보세요. Si confirmamos el versículo de Génesis 2, versículos 16 y 17. 선악을 알게 하는 열매가 아마 동상 중앙에 있었던 것 같아요. Y entonces me parece que el árbol de la ciencia del bien y del mal estaba en medio del huerto. 전 세계 모든 기독교인들이 선악을 알게 하는 열매가 동상 중앙에 있다고 알고 있습니다. Todos los cristianos del mundo saben o piensan que el árbol de la ciencia del bien y del mal estaba en medio del huerto. 그 왜 그렇죠? ¿Por qué? 하와가 그렇게 이야기했기 때문이요. Porque Eva lo dijo así. 16절 17절에는 안 나와 있어요. Pero en el versículo 16 y 17 no dice eso. 하와가 직접 봤겠죠. Claro, quizás Eva lo habrá visto. 그러니까 하나님 말씀에는 없는데 동상 중앙에 있다고 이야기를 하는 거예요. Y aunque Dios no lo había mencionado originalmente, ella dice el árbol que está en medio del huerto. 제가 볼 땐 틀린 말은 아닌 것 같아요. Y no me parece erróneo eso. 중앙에 있었으니까 중앙에 있었다고 했겠지. Bueno, probablemente habrá estado en medio, por eso ella dijo en medio del huerto. 그렇죠. 그러니까 하나님 말씀하고 내가 본 시각하고 같이 섞었어요. Y entonces, ¿qué es lo que pasa? Lo que dijo Dios y lo que yo estoy percibiendo se ha mezclado. 자, 동상 중앙에 있는 나무 열매를 먹지 말라 이렇게 말했는데 Y entonces ella dijo del árbol que está en medio del huerto, dijo Dios. 그럼 중앙에 있는 열매가 선악을 알게 하는 열매만 있냐고? Entonces, ¿será que en el medio del huerto solo estaba el árbol de la ciencia del bien y del mal? 그렇지 않습니다. ¿Verdad que no? 생명나무도 El 있어요. árbol de la vida también está en medio del huerto. 그러니까 지금 하와를 생각해 보세요. Y entonces piensen en Eva. 아담을 통했음을 들었어요. Es que ella escuchó algo de Adán. 하나의 말씀을 알고 있다니까. Escuchó la palabra de Dios. 근데 정확하지가 않아. Pero no era preciso. 알긴 아는데 정확하지가 않아. Es que conocía algo, pero no era preciso. 약간 이상하게 알고 있어요. Conocía de una forma ligeramente diferente. 그런데 3절 또 보겠습니다. Y el versículo 3 que 만지지도 말라. dice, no comeréis de él ni le tocaréis. 이런 말이 있습니까? Eso dijo Dios. 2장 16절 17절 보세요. En Génesis 2, 16 y 17. 만지지도 말라 그랬어요. No 하와가. tocaréis de él. ¿Había dicho Dios? 그 누가 한 말이죠? ¿Quién dijo eso? 그 몰라요. No sabemos. 두 개 중에 하나입니다. Una de dos. 아담이 그렇게 시켰을 수도 있어요. O Adán se lo dijo así. 절대 먹으면 안 되겠죠. O sea, claro, no era posible comerlo. 혹시 먹을까 싶어서 절대 만지면 안 돼. Y entonces, por si él lo fuese a comer, quizás le habría dicho, no, no lo toques. 이렇게 강조를 했을 수도 있습니다. Quizás puede ser el énfasis que él dio. 또 하나 아담이 말 안 했는데 O puede ser que Adán no lo haya dicho, 자기 생각이 중요한 거니까 절대 만지면 안 되겠다 이런 생각을 했겠죠. pero quizás Eva pensó, es algo tan importante que no coma que no lo voy a tocar. 만지지 말란 말이 없는데 자, 만지면 안 됩니까? Y entonces ahí decía, no es que decía que no tocara, pero ¿será que era imposible tocar este fruto? 만져도 돼요. Sí, podían tocarlo. 근데 왜 이렇게 됐을까? Pero ¿por qué es que ella contesta de esta forma? 왜 이런 하나님 말씀하지 않은 것이 집에 이렇게 들어가게 되었을까? Porque es que se ha metido algo que Dios no dijo. 이유는 생각해보면 알 수 있습니다. Podemos pensar en la razón. 더 잘 지키려고 한 거예요. Es que ellos intentaron guardar mejor la palabra. 자, 여기 언약이라는 게 있습니다. Pues está el pacto. 네, 이 언약을 범하면 안 되잖아요. Y no se puede prevaricar el pacto. 거기에 울타리를 치는 겁니다. Y entonces yo hago una cerca alrededor de este pacto. 그러면 이거 안 범하겠죠. Y entonces yo pienso que no lo voy a violar. 그래서 울타리를 치는 거죠. Y entonces yo hago una cerca. 유대 신학자들은 어떻게 해석하느냐? ¿Qué es lo que pensaron entonces estos teólogos judíos? 아담이 울타리를 쳐줬다는 거죠. Ah, entonces Adán puso esta cerca alrededor del pacto. 그래 안으로 안 들어가면 안 먹을 거니까. Porque si no se pasa esta cerca, entonces no va a comer. 하와가 하나의 말씀을 알고 있는데
조금씩 이상하게 다르게 알고 Y 있어요. entonces Eva conocía la palabra de Dios, pero de una forma ligeramente diferente. 목사님을 제가 압니다. Yo conozco al pastor. 몇 달 후에 오면 또 보겠죠. Y entonces quizás en unos meses lo vea. 그 제가 안다고 칩시다. Y digamos que nos conocemos. 이름도 알고 Conozco su nombre, 키도 알고 conozco su altura, 아는데 lo conozco. 만약에 조금 틀린 거예요. Pero de forma ligeramente diferente. 이름도 틀리고 지역도 틀리고 Me equivoco un poquito en su nombre, quizás no me acuerdo de qué región es. 근데 아는데 자꾸 틀린 거죠. Y entonces lo conozco, pero de forma diferente. 그러니까 예수가 그리스도라는 걸 알아요. Y entonces conozco que Jesús es el Cristo. 근데 깊이 들어가 보면 다르게 알고 있는 케이스가 너무 많습니다. Pero al profundizar en esto yo me encuentro con que lo conozco diferente. 하나님 말씀 아닌 것을 하나님 말씀으로 붙잡고 있는 Es que nos estamos aferrando a cosas que no son la palabra de Dios como si fuese la palabra de Dios. 만지지 말란 말은 하나님 말씀이 아니요. Es que no tocar no era la palabra que Dios dio, 근데 그걸 하나님 말씀이라고 생각합니다. pero pensó que era la palabra de Dios. 동산 중앙에 있는 하나님 말씀이 아니요. Es que el que está en medio del huerto no era la palabra de Dios. 이런 식으로 변질되어 있는 말씀이 굉장히 많습니다. Y entonces así hay palabras que se han cambiado. 복음을 정확하게 알아야 되고 Tenemos que conocer precisamente el Evangelio. 선명하게 알아야 됩니다. Tenemos que conocerlo claramente. 근데 하와는 그렇지가 않아요. Pero Eva no estaba así. 또 3절에 보니까 Y el versículo 3 también dice, 죽을까 하노라 하리 됐어요. y dice para que no muráis. 하나님 말씀이 어떻게 되어 있습니까? ¿Qué dice la palabra de Dios? 정령 죽으리라. Ciertamente moriréis. 정령 죽으리라. Ciertamente moriréis. 근데 죽을까 하노라. Para que no muráis. 왜 이리 됐어요? ¿Por qué ha cambiado ahora? 자꾸 바뀌는 거예요. Es que cambia la 자, cosa ahora. 물어보십시다. Preguntemos. 하와가 지금 하나님 말씀 모르고 있나요? ¿Será que Eva no conocía la palabra de Dios? 잘 알고 있다니까. No, es que conocía las cosas. 여기에 또 한 가지 자세히 한번 보면 Y una cosa precisa. 또 하나 빠졌어요. Una cosa que faltó aquí. 이것을 먹는 날에는 정령 죽으리라 그래요. El día que de comieres, ciertamente morirás. 그러니까 2절, 3절 갖고도 많이 틀려요 지금. Entonces el versículo 2 y 3 ya había errado en varias cosas. 복음도 마찬가지입니다. Igual con el Evangelio. 아놀드 목사님이 지금 복음을 전합니다. El pastor Arnold está transmitiendo el Evangelio. 이 사람이 예수를 그리스도로 믿어요. Y esta persona creyó que Jesús es el Cristo. 이 사람이 이분에게 예수를 그리스도로 전하는 Y 거예요. ahora ella comparte que Jesús es el Cristo. 예수를 그리스도로 믿어요. Y ella creyó que Jesús es el Cristo. 이분이 저 사람이 또 예수를 그리스도로 Y 전하는데 ella comparte que Jesús es el Cristo de otra persona. 아놀드 목사님하고 저분하고 만나서 이야기하면 영 다른 이야기야. Pero cuando el pastor Arnold y esta última persona se encuentran, ahora se encuentran hablando de cosas diferentes. 뭔가 많은 것들이 들어가고 많은 것들이 빠졌어요. Muchas cosas se han entrometido y muchas cosas han faltado. 하나님이 말씀하신 것이 이리저리 자꾸 빠지고 더해지고 Entonces en la palabra de Dios se han agregado cosas, han faltado cosas. 하와가 말씀을 놓치게 됐습니다. Eva perdió la palabra. 중요한 건 놓친 게 아닙니다. Pero lo importante no es simplemente que la perdió. 놓칠 수밖에 없도록 붙잡고 있는 거예요. Es que ella se había aferrado a una palabra que no había más opción que ella la perdiese. 이제 불순종 이전에 순종할 수 없는 걸 붙잡고 있어요. Es que antes de la desobediencia ella se estaba aferrando a una palabra que no le daba más opción. 조금 전에 제가 예를 들었습니다. Y entonces dimos este ejemplo. 까마구에로 가야 되는데 하바나로 가라 이렇게 알고 있는 거죠. Es que se les dijo vayan a Camagüey, pero ustedes escucharon vayan a La Habana. 이제 하나님 말씀을 다르게 이해하고 있는 케이스들이 너무 많습니다. Hay casos en donde entendemos la palabra de Dios como algo muy diferente. 그럼 이유가 뭘까? 세 가지. ¿Cuál será la razón? Tres cosas. 첫째는 말씀을 희미하게 알고 있기 때문이에요. Primero, porque no tenemos claridad en la palabra, 또는 틀리게 알고 있습니다. porque la conocemos erróneamente, 또는 대충 알고 있어요. o porque simplemente lo consideramos algo leve. 분명히 알고 있는데 대충 알아요. Y claramente lo conocemos, sí, conocemos, pero de una forma leve. 분명히 알고 있는데 희미하게 알고 있다. Lo conocemos, pero de una forma incierta. 아예 틀리게 알고 있기도 합니다. O puede ser que no conozcamos la palabra como es. 두 번째로는 Lo segundo, 말씀 아닌 것이 말씀으로 들어가 있는 케이스들. es casos en donde lo que no es la palabra viene a nosotros como si fuera la palabra. 하나님이 아담에게 말씀하지 않았는데 하와가 알고 그렇게 붙잡고 있어요. Es que, no, es que Dios que es lo que le dijo a Adán, pero Adán después se lo dijo a Eva y ella se estaba aferrando a algo que no era. 세 번째, Lo tercero, 말씀을 빼버리는 겁니다. cuando quitamos la palabra. 지금 현실하고 안 맞으니까 말씀을 빼요. Y como no es nuestra realidad, entonces lo quitamos de la palabra. 그래서 결국은 언약을 놓치게 되고 실패하게 되는 Y al 것입니다. final entonces perdemos el pacto y fracasamos. 인생이 왜 실패합니까? ¿Por qué fracasamos en la vida? 언약 놓쳐서 실패합니다. Porque hemos perdido el pacto. 왜 인생이 무너집니까? ¿Por qué caen las vidas? 언약 놓쳤기 때문에 무너지게 돼 있어요. Porque hemos perdido el pacto.
물고기는 물 떠나면 망하는 것입니다. El pez cuando se separa del agua es que muere. 인간은 하나님 떠났을 때 무너지는 것입니다. Y cuando el hombre se separa de Dios es que perece. 인간은 하나님과 함께 하도록 창조되었습니다. El hombre fue creado para estar con Dios. 언약 놓쳤을 때, Pero cuando pierde el pacto, 창조 원리 어겼을 때 무너지는 겁니다. cuando se viola el principio de la creación es que perece. 믿음이라는 게 뭐냐? Que es la fe. 언약에 순종하는 것인데 Obedecer el pacto. 문제는 순종 이전에 언약을 다르게 알고 있어요. Pero es que antes de obedecer, el problema no es obedecer o no, es que conocemos un pacto diferente. 언약을 희미하게 알고 있다니까. Es que conocemos el pacto de una manera incierta. 그럼 잘 지켜본들이요. Y entonces, aunque guardemos ese pacto, pues es lo mismo. 분명히 언약을 놓쳐서 문제 왔는데 Porque el problema viene por perder el pacto. 그 언약 이전에 언약 내용을 잘못 알고 있다니까. Pero antes de guardar o no el pacto, ¿qué tal si conocemos el pacto mal? 그래서 사실은 실패합니다. Por eso es que fracasamos. 언약이 어떻게 변질됐는가는 다음에 한번 이야기하기로 하고요. Y la próxima vez quizás tengamos el tiempo de extendernos en cómo es que se ha dado la corrupción de este pacto. 사실은 다음 이야기할 이 내용을 원래 준비를 했었어요. Y originalmente habíamos preparado esto, lo siguiente. 성경에 어떻게 복음이 변질됐는지가 좀 나와 있습니다. Porque la Biblia nos habla de cómo el pacto se fue corrompiendo. 오늘 새벽 5시에 눈이 떠졌어요. Y entonces hoy en la madrugada a las 5 abrí mis ojos. 이걸 먼저 해야 되겠다는 생각해서 메시지를 Y 바꿨습니다. entonces pensé, no, tengo que hablar esto primero y entonces el mensaje cambió. 뭐 또 올 거니까 Porque de todas formas voy a venir de nuevo, ¿no? 못 오면 할 수 없고 Y bueno, si no puedo venir, pues no hay de otra. 뭐 꼭 온다는 보장은 없어요. Pues claro, no estoy asegurado de que vuelva a venir. 뭐 오면 기회가 있을 거라 보고. Y bueno, si vengo, entonces quizás tenga la oportunidad. 그러니까 언약에 순종을 해야 되는데 Y claro, tenemos que obedecer el pacto. 순종하기 이전에 언약을 다르게 알고 있다. Pero antes de obedecer, nosotros si conocemos el pacto de diferente forma. 그래서 정말로 주를 위해 살고 있는데 실패하는 거예요. Por eso vivimos por el Señor, pero fracasamos. 불순종한 자들이 많이 있습니다. Hay muchos que desobedecen, sí. 그런 사람 말고 정말로 중심 있게 말씀에 순종하는 사람들이 있어요. Pero hay personas que con todo el corazón desean obedecer la palabra. 순종했는데 망한다니까. Pero obedecen y fracasan. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 언약을 다르게 알고 있기 Porque 때문에. el pacto que conocen es distinto. 대충 알아야 될 게 있고 정확하게 알아야 될 게 Hay 있습니다. cosas que está bien si conocemos levemente, pero hay cosas que debemos de conocer precisamente. 몰라도 되는 것이 있고 정말로 알아야 되는 게 Hay 있어요. cosas que usted no necesita conocer, pero hay cosas que usted debe de conocer absolutamente. 성경에서 정말로 알아야 된다고 하는 건 정말로 알아야 되는 거예요. Y lo que la Biblia nos dice que debemos de conocer precisamente, eso sí debemos de conocer. 하와가 언약을 대충 알아요. Eva conocía el pacto levemente. 희미하게 알고 있다. Lo conocía de forma incierta. 그래서 실패하는 겁니다. Por eso es que había fracasado. 여기에 지금 사단이 공격한 거예요. Y aquí Satanás ataca. 그러니까 사단이 공격 안에 다른 사람이 공격해도 무너질 수밖에 없도록 붙잡고 있다. Aunque no hubiese sido Satanás, cualquier otra cosa lo hubiera derribado. 자꾸 사단 이야기를 합니다. 어떤 사람들은 Algunas personas siguen hablando de Satanás y Satanás. 사단이 역사에서 그렇다 이야기하는데 Es por la obra de Satanás, dicen. 말입니다. Claro, es cierto. 그러나 생각을 잘 해보세요. Pero hay que pensar bien. 사단 역사 이전에 무너질 수밖에 없도록 붙잡고 있지 않는지. Es que lo que pasa es que sí, Satanás está orando, pero a eso que se están aferrando las personas con eso no se van a sostener. 진짜로 성경대로 붙잡고 있는지. Si verdaderamente ellos se aferran al pacto de la Biblia. 하와가 지금 무너질 수밖에 없도록 붙잡고 있고 Eva se estaba aferrando a algo que no la podía sostener. 여기 지금 사단이 공격을 Y 합니다. aquí Satanás atacó. 3장 4절 보세요. Si nosotros miramos el versículo 4 del capítulo 3, 사단이 뭐라고 합니까? ¿qué le dice a Satanás? 결코 죽지 아니하리라. Dice, no moriréis. 희미하고 알고 있으니까 강하게 이야기하는 거죠. Y entonces como esta Eva tenía un pacto incierto, Satanás enfatiza, 결코 죽지 아니하리라. no moriréis. 제가 중고등부 아이들을 좀 이렇게 가르친 때가 있었습니다. En un tiempo yo enseñé a los niños que estaban en secundaria. 수련회 때 모아서 메시지를 했습니다. Y en un retiro yo les di un mensaje. 구원에 관한 메시지를 Y 했어요. les hablé acerca de la salvación. 그래서 설명을 다 하고 내가 진짜 구원받은 것 같다. 손 한번 들어봐라. Y entonces les expliqué todo y les dije, levanten la mano si ustedes creen que verdaderamente son salvos. 애들이 양심적이죠. 손을 이렇게 들더라고. Y entonces los niños, como ellos son puros, entonces levantaron su mano, los que creían. 한 절반이 들어요. La mitad casi. 내가 자기 교육자니까 그래도 손을 이렇게 들어주더라고요. Y entonces porque yo era su pastor, pues ellos levantaron su mano. 어떤 목사님 따라서 이거 한번 해봤습니다. Y entonces, pues después, por los pastores, ¿qué pasó? 탁자를 치면서 진짜 구원받나? 이렇게 Y 말했어요. entonces yo seguí a un pastor y entonces azoté la mente y dije, ¿de verdad son salvos? 진짜 구원받았다고 생각하는 사람만 손 들어라. Y entonces solo las personas que creen que verdaderamente son salvos levanten la mano. 그 한 10명이 쑥 내려요. Y entonces 10 personas bajan la mano. 10명이 손을 쑥 낸. 10 jóvenes bajaron la mano. 바닥 한 번 더 치면 더 내려옵니다. Y entonces cuando azoto la mesa otra vez, más manos bajan.
처음에 손을 들었던 사람은 정말 구원받았을까요? Y entonces estas personas que bajaron su mano realmente se han salvado. 이 희미하게 알고 있는데 사단이 공격을 한 거예요. Es que cuando nosotros tenemos esta incertidumbre de la palabra, Satanás viene y ataca. 분명히 인생 문제 중요한 부분이 사단이 확실합니다. Es que Satanás sabe atacar lo que es importante en la vida. 그러나 무너질 수밖에 없도록 붙잡고 있는 것도 문제예요. Pero el problema es que nos estamos aferrando a algo que no nos sostiene durante ese ataque. 실패하도록 붙잡는 게 더 문제예요. El problema más grande es que si nos aferramos a algo que no nos va a sostener. 아무리 사단이 공격해도 확실하면 안 무너지죠. Es que si Satanás ataca, pero nos aferramos a lo cierto, entonces no caemos. 그렇지 않습니까? ¿No es así? 정말로 복음 정확하게 알고 있으면 안 무너지게 돼 Si 있지. conocemos el evangelio preciso, entonces no caemos. 사단이 공격한다고 무너지는 게 아닙니다. Es que no por el ataque de Satanás es que caemos. 사단이 역사한다고 무너지냐고. No por la obra de Satanás es que caemos. 사단 핑계 대지 말고 언약을 정확히 붙잡으면 상관없는 거예요. Es que, ¿qué pasa? Si nos aferramos al pacto, precisamente no hay problema. 큰 파도가 몰려와도 안 무너지는 배는 안 무너집니다. ¿Qué pasa si viene una gran ola, pero estamos sobre una roca? No pasa nada. 태풍이 불어와도 안 무너지는 집은 안 Y 무너진다니까. viene una tormenta y hay una casa que está edificada bien y entonces no se cae. 반석 위에 세운 집은 안 무너진다 그랬어. La casa sobre la roca no se cae. 사단 핑계 그만 대고 Y entonces la culpa no es de Satanás, 무너질 수 없는 집을 지어야 돼요. sino que nosotros tenemos que construir una casa que no caiga. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이라고 고백했습니다. Él confesó, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. 너는 베드로이 반석 위에 내 교회를 세울 것이다. Tú eres Pedro y sobre esta roca yo edificaré mi iglesia. 음부의 근세가 이기지 못할 Y 것이다. las puertas del Hades no prevalecerán contra ella. 안 무너지게 돼 있다니까. No va a caer. 요한일서 5장 4절에 안 무너진다 그랬어요. Si nosotros vemos primera de Juan capítulo 5 versículo 4, no cae esta fe. 세상을 이기면 이것이니 우리의 믿음이니라. ¿Qué es lo que vence el mundo? Nuestra fe. 어떤 ¿Qué 믿음입니까? fe? 예수를 그리스도로 믿는 믿음이요. La fe de creer que Jesús es el Cristo. 정확한 믿음이 있으면 안 Si 무너진다니까. tenemos la fe precisa, entonces no caemos. 하와는 무너졌어요. Pero Eva cayó. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 다르게 알고 있다니까. Porque creía de forma diferente. 희미하게 알고 Creía 있다니까. de forma insegura. 대충 알고 있어요. Y entonces sabía las cosas levemente. 사단이 보세요. 3장 4절에 결코 죽지 아니할 No 것이다. moriréis, dijo Satanás. 강하게 이야기합니다. Él enfatizó. 5절 보세요. Y en el versículo 5. 너희가 그것을 먹는 날에는 너희 눈이 밝아져 하나님과 같이 되어 그랬습니다. Sino que sabe Dios que el día que comáis de él serán abiertos vuestros ojos y seréis como Dios sabiendo el bien y el mal. 옳은 말입니까? ¿Es esto correcto? 너희가 그것을 먹는 날에는 눈이 밝아져서 하나님처럼 됩니까? Sino que sabe Dios que el día que comáis de él serán abiertos vuestros ojos y seréis como Dios. ¿Es esto correcto? 사단은 거짓말장입니다. ¿Quién es Satanás? Mentiroso. 원래 인간은 이미 하나님의 형상이요. El hombre ya era imagen y semejanza de Dios. 그리스도가 하나님의 형상이래요. Cristo es esa imagen de Dios. 인간이 하나님의 형상이라. Y el hombre era esa imagen de Dios. 그리스도를 방불케 하는 존재가 인간입니다. Entonces el hombre original era semejante al Cristo. 하나님 아니지만 하나님 같은 그런 존재예요. No era Dios, pero era semejante a Dios. 하나님 앞에서는 피조물이지만 Y ante Dios era criatura definitivamente. 세상 앞에서는 하나님과 같은 존재예요. Pero ante el mundo el hombre era un ser como Dios. 그게 인간입니다. Así era el ser humano. 이걸 먹으면 하나님처럼 되는 게 아닙니다. No era que cuando comiera el fruto sería como Dios. 시편 8편 4절에 8절에 보니까 Si vemos el Salmo 8 del versículo 4 al 8, 하나님보다 조금 못하게 하시고 그랬어요. un poco menor que Dios. 인간이 어떻게 창조되었느냐? ¿Cómo fue creado el hombre? 하나님보다 조금 못하게 하시고 Un poco menor que Dios. 영화와 종기로 간을 씌우셨다. Coronado de gloria y de honra. 이게 원래 인간이라니까요. Ese es el ser humano original. 하나님 앞에서는 피조물이지만 Ante Dios es criatura. 저 세상 앞에서는 하나님과 같은 존재예요. Pero ante el mundo es como Dios. 선악을 알게 하는 열매를 먹으면 하나님처럼 되는 게 아닙니다. No es que cuando comiera el fruto de la ciencia del bien y del mal serían como Dios. 3장 5절 다시 보세요. Pero si nosotros nos fijamos en el versículo 5 de nuevo, 사단이 또 뭐라고 합니까? Satanás, ¿qué más le dice? 이걸 먹으면 선악을 알 줄 하나님이 아신다. Dios sabe que conoceréis el bien y el mal. 왜 이걸 못 먹게 했는지 아냐? ¿Por qué Dios no te deja comer de este fruto? 이거 먹으면 눈이 밝아져서 하나님처럼 될 거기 때문에 못 먹게 Cuando 했다. comas de este fruto tus ojos serán abiertos y entonces conoceréis como Dios el bien y el mal. 거짓말입니다. Mentira.
이미 인간은 선악을 아는 존재예요. Es que el ser humano ya conocía qué es el bien y qué es el mal. 뭐가 선이고 뭐가 악입니까? ¿Cuál es el bien? ¿Cuál es el mal? 언약에 순종하는 게 선이고 Obedecer el pacto es el bien. 순종하지 않는 게 악이요. No obedecer es el mal. 어떻게 합니까? ¿Cómo se sabe? 선악과 열매를 보면 알아요. Porque si usted ve, era el fruto de la ciencia del bien y del mal. 그래서 선악과를 열매를 보면서 아 내가 피조물이구나. Es que entonces viendo este árbol de la ciencia o el conocimiento del bien y del mal, viendo ese árbol, yo soy criatura. Pensar. 하나님은 나를 통해 영광 받으실 거구나. Es que Dios se quiere glorificar en mi vida. 보면 아는다니까요. Viendo ese fruto, usted tenía la ciencia de lo que era bueno y malo. 인간은 이미 선과 악을 아는 El 존재예요. ser humano entonces ya sabía cuál era el bien y el mal. 근데 우리가 복음을 정확하게 알지 못하니까 Pero por no conocer el evangelio de forma precisa, 사단이 자꾸 거짓말을 갖다 놨어. Satanás nos sigue mintiendo. 이거 먹으면 하나님처럼 된다면서. Si tú comes de esto, serás como Dios. 우리가 정확하게 언약을 알고 있으면 구별할 수 있는데 Si conociésemos el pacto precisamente, podríamos distinguir lo que es verdadero y falso. 복음이 약하니까 구별을 못하는 거예요. Pero por esta decepción es que entonces no podemos discernir. 하나님의 음성인지 하나님의 말씀인지 구별을 못한다니까. Pero entonces no sabemos si es la palabra de Dios o si no es la palabra de Dios. 창세기 3장 22절을 보세요. Si nosotros vemos el versículo 22 de Génesis 3, 앞부분에 보면 하나님의 독백이 나옵니다. y entonces aquí vemos que dice algo Dios. 3장 22절에 보면 이게 두 문장으로 나눠져 있습니다. Génesis capítulo 3, versículo 22 se divide en dos partes. 앞부분은 하나님의 독백입니다. Y entonces lo primero es algo que dice Dios. 여호와 하나님이 이르시되 보라 이 사람이 선악을 아는 일에 우리 중 하나같이 되었으니. Y dijo Jehová Dios, he aquí el hombre es como uno de nosotros sabiendo el bien y el mal. 여기 번역이 조금 애매하게 됐어요. Esta traducción es un poco inconsistente. 정확하게 말하면 어떻게 번역해야 되냐? La traducción, ¿cómo podría ser? 선악을 아는 일에 하나였었는데 Entonces él sabía el bien y el mal. 이게 하나님의 독백입니다. Eso es algo que Dios dice. 저 인간하고 내가 하나님이 하는 말입니다. 저 인간하고 내가 선악을 아는 일에 원래 하나였었는데 Entonces cuando Dios expresa, Él lo está diciendo, el hombre y yo sabíamos el bien y el mal. 이게 독백이에요 하나님의. Entonces así Dios hace ese monólogo. 그 뒤는 이렇게 엔터 쳐서 넘어가야 됩니다. Y entonces el siguiente versículo quizás sea importante verlo aparte. 문장이 나눠져요. Y entonces se divide aquí. 원래 인간은 선악을 아는 존재였다니까. Y entonces el hombre original era alguien que conocía el bien y el mal. 자, 이렇게 하와하고 지금 사단하고 이야기하고 있을 때 그럼 아담은 어디 있었냐? Y entonces cuando estaban hablando Eva y la serpiente, ¿dónde estaba Adán? 원래 하나님 말씀에 아담이 받았잖아요. Adán había recibido esta palabra. 그럼 하와가 좀 엉뚱소리 할 때 옆에서 도와줘야 되는 거 아닙니까? Y entonces cuando Eva pues estaba hablando con la serpiente, pues Adán debió de haber entrado o algo. 아담 뭐 했냐고? ¿Pero qué hizo Adán? 성경 한번 읽어보세요. ¿Qué dice la palabra? 옆에 있었어요. Estaba al lado. 옆에 있는데 안 맞다고 가만히 있어요. Estaba al lado, pero no hizo nada. 왜 가만히 있었을까요? ¿Por qué no habrá hecho nada? 틀리게 말하면 이래 해야 되는 거 아니에요? Y entonces si hubiera dicho algo malo, pues él tendría que haberla amenazado o algo. 근데 가만히 있었다니까. Se quedó quieto. 왜 가만히 있었을까요? ¿Por qué se quedó quieto? 지도 확신이 없는 거야. Porque tampoco estaba seguro. 그런가? ¿Será? 왜 이제 확신이 없는 Y 거지? entonces no tenía seguridad. 자기가 말하니까 자기가 말해놓고도 확신이 없어. Porque aún él habiendo transmitido el pacto no estaba seguro. 아까 제가 우리 아이들 가르칠 때는 똑같은 거예요. Es lo mismo que con estos niños que les mencioné. 확실해? ¿Seguro? 확실해? ¿Seguro? 점점 자신이 없는 거예요. Y entonces bajan la mano. 이게 지금 자신이 없고 있고의 문제인가요? Pero será un problema de si yo sé o no sé si es mi confianza o no. ¿Será ese el problema? 이게 마이크입니다. Este es un micrófono. 이걸 누가 자꾸 이 친구가 저보고 이 마이크가 아니라 이게 아이스크림이라고 자꾸 이게 우긴다 칩시다. Pero ¿qué pasa si alguien me viene? Esto no es un micrófono, esto es un helado. 언제 속을 수 있냐? Entonces, ¿cuándo es que se me puede engañar? 마이크가 뭔지를 모르고 아이스크림이 뭔지를 잘 모를 때 이게 아이스크림인가 이렇게 할 수 있어요. Cuando yo no sé qué es un micrófono y cuando yo no sé qué es un helado, entonces, ¿será que esto es un helado de verdad? 진짜 알면 Pero si yo sé que es un micrófono 얘가 자꾸 공격한다고. y este me viene a decir, esto es un helado, 지금 아이스크림입니다. y entonces, ¿esto es un helado? 확실해? ¿Seguro? Yo le pregunto. 아이스크림 맞아요. Sí, es un helado. 모른다는 이야기죠. Entonces, verdaderamente, si yo no lo supiera, 알면 제가 가만히 있겠습니까? si yo supiera verdaderamente qué es un micrófono, entonces no me quedaría quieto. 한 대 막 Y 때리든지. entonces le pegaría o algo.
어디다 사기를 쳐? Entonces, ¿cómo me vienes a mentir? 그게 아니요? ¿O no sería? 모르는 거지, 지금 아담도. Pero Adán tampoco sabía. 가만히 지금 사단하고 지금 하고 이야기하고 있는데 가만히 있다니까, 이렇게. Satanás y Eva hablando y él se quedó quieto, escuchando. 본인도 시간이 오래 지나서 그런지 희미해졌어요. Pues no sé si es porque pasó el tiempo, pero él tampoco estaba seguro. 자, 그럼 아담이 언약을 모르냐? Y entonces, ¿será que Adán no conocía? 안다니까요. No, él sabía, 근데 대충 알아요. pero lo sabía levemente. 왜? ¿Por qué? 하와가 이야기하는 거 보니까 자기도 잘 모르겠어. Porque cuando miraba la conversación, Eva tampoco él estaba seguro. 아담은 언약이 희미하게 알고 있고 Entonces Adán conocía también este pacto levemente. 하와는 영 다르게 알고 있어요. Eva lo conocía de forma totalmente rara. 결국 하와가 선악과의 열매를 먹고 아담에게도 주게 됩니다. Y entonces Eva agarra de este fruto, come y le da a su esposo para que coma. Así como. 사단이 눈이 밝아진다 그랬어요. Y entonces Satanás dijo que serán abiertos vuestros ojos. 밝아지긴 밝아졌습니다. Y sí fueron abiertos. 다른 게 밝아졌어요. Pero otra cosa. 하나님이 영이 떠나고 육신의 눈만 El 밝아졌어요. Espíritu de Dios se aleja y sus ojos de la carne fueron abiertos. 결국 인간이 선악을 구별할 수 없는 존재가 Y 돼버렸어요. el hombre luego se vuelve un ser que no puede distinguir entre lo bueno y lo malo. 그래서 인생이 다 무너지는 거예요. Por eso es que toda su vida fracasa. 교회 다니면서 언약이 희미해서 무너지고 Va a la iglesia y como el pacto es incierto, fracasa. 예수를 그리스도로 외치면서 정확한 의미를 몰라서 또 무너지고 Gritando que Jesús es el Cristo no conocemos el verdadero significado y fracasamos. 일평생 하나님 섬기고 결국 무너지는 겁니다. Toda la vida servimos a Dios y así caemos. 정리해 보십시다. Así reorganizando. 왜 무너지느냐? ¿Por qué caemos? 왜 하나님의 백성이 망하느냐? ¿Por qué el pueblo de Dios perece? 말씀을 어겼기 때문이고 Porque ha faltado a la palabra. 말씀에 순종하지 않았기 Porque 때문입니다. no ha obedecido a la palabra. 왜 순종하지 않았느냐? ¿Por qué no puede obedecer? 믿지 않았기 때문이요. Porque no ha creído. 왜 믿지 않았냐? ¿Por qué no puede creer? 왜 하나님 말씀을 안 믿었냐? Porque la palabra de Dios no entra con fe a ellos. 안 믿은 게 아닙니다. No es que no hayan creído. 틀리게 믿고 있고 Es que están creyendo erróneamente. 다르게 믿고 있고 Creyendo de diferente forma. 정확하게 모르고 있어요. Y no conocen de forma precisa. 정확하게 모르고 있기 때문에 결국은 실패하게 되는 Por 것입니다. no conocer precisamente ocurre el fracaso. 순종 이전의 언약을 정확하게 알아야 돼요. Antes de obedecer debemos de determinar cuál es el pacto correcto. 순종 이전에 정확하게 알아야 되고 선명하게 알아야 됩니다. Antes de obedecer tenemos que saber y conocer, creer claramente. 정말로 선명하게 안다면 Si conocemos las cosas claramente, 무너지지 않게 되어 있습니다. entonces no caemos. 우리가 붙잡은 언약은 하나입니다. El pacto al que nos aferramos es uno. 하나님이 하나를 주셨습니다. Dios nos ha dado un pacto. 하나님 복잡하게 여러 가지를 준 것이 아니라 Dios no nos ha dado varios pactos de una manera complicada. 하나님은 하나의 언약을 주셨어요. Dios nos ha dado un pacto 그 이름이 그리스도입니다. y se llama Cristo. 문제가 하나입니다. El problema es uno. 하나님과 단절된 것이고 Estamos separados de Dios. 해결책이 하나입니다. Hay una solución. 하나님 만나면 되는 Hay que 것이고 encontrarse con Dios. 하나님 만나는 일이 Y 하나입니다. un camino para encontrarse con Dios hay. 그 이름이 그리스도입니다. Y se llama Cristo. 그래서 교회가 해야 될 메시지가 하나요. Por eso el mensaje que la Biblia y la iglesia tiene que dar es una. 그리스도. Cristo. 구약이 말하고 있는 핵심이 그리스도입니다. El núcleo del Antiguo Testamento es el Cristo. 구약은 한 가지 이야기입니다. El Antiguo Testamento nos habla de una cosa. 그리스도 오실 것이다. El Cristo vendrá. 신약 또한 하나입니다. Y el Nuevo Testamento nos habla de una cosa. 그가 오셨고 다시 오실 것이다. Él vino y volverá a venir. 하나님은 하나를 약속하셨습니다. Por eso nos promete una cosa Dios. 그리스도. Cristo. 그리스도의 뜻이 뭐냐? ¿Y qué significa Cristo? 기름 부음 받은 자. Significa el ungido. 기름 부음 받은 자를 내가 보내겠다. Enviaré al ungido. 사단 문제 해결을 참된 왕을 보내겠다. Enviaré al verdadero rey que va a resolver el problema de Satanás en tu vida. 제 문제 해결할 자를 보내겠다. Voy a enviar a aquel que va a solucionar el pecado de tu vida. 하나님과 단절된 문제를 해결할 자를 보내겠다. Aquel que va a resolver tu separación con Dios. 이게 그리스도의 의미요. Eso es lo que significa Cristo. 한마디로 말하면 그리스도가 어떤 뜻이냐? En pocas palabras, ¿qué significa Cristo? 모든 문제 해결할 자란 뜻입니다. Aquel que soluciona todo problema. 하나님은 어떤 분을 약속하셨냐? ¿Qué tipo de ser prometió Dios? 우리를 축복하려고 그리스도를 약속하신 것이 아니라 No prometió el Cristo para una simple bendición, 모든 문제 해결할 자를 보내신 거예요. sino Él envió a aquel que es el que resuelve todo problema de la vida. 그리스도는 모든 문제 해결할 자입니다. Cristo es aquel que resuelve todo problema. 이사야 6장 9절에서 11절에 보면 Si vemos Isaías 6, del 9 이사야 al 9장 12. 이사야 9장 6절에 7절에 보면 Perdón, Isaías 9, del 6 al 12. 기묘자
모사 전능하신 하나님이라고 되어 있습니다. Nos dice que Él es admirable, que Él es el consejero, que Él es el fuerte Dios. 전능하신 하나님의 인생의 모든 문제를 짊어지신 거예요. Es decir, el Dios todopoderoso se encarga de todo este problema. 어떻게 해결하십니까? ¿Y cómo lo resuelve? 십자가와 부활입니다. Con la cruz y la resurrección. 레위기 17장 11절에 약속하셨습니다. En Levítico 17:11 nos es prometido. 생명이 피에 있다. Dice que la vida de la carne en la sangre está. 우리가 생명 얻는 것은 피에 있어요. Es decir, nosotros tenemos vida por la sangre. 피가 죄를 삽니다. Y que esa sangre hace redención de pecados. 그리스도의 생명만이 인간 문제 해결할 수 있습니다. Solamente la vida de Cristo puede resolver el problema del ser humano. 그리스도의 피로만 인간 문제 해결할 수 있습니다. Solamente con la sangre de Cristo se resuelve el problema de la humanidad. 히브리서 2장 14절 15절에 말합니다. Hebreos 2, 14 y 15 nos dice. 죽음을 통하여 죽음의 세력을 잡은 자 곧 마귀를 없애하시며 Por medio de la muerte ha vencido aquel que tiene el imperio sobre la muerte. Esto es al diablo. 십자가를 통하여 사단의 문제를 해결하시고 A través de la cruz soluciona el problema de Satanás. 십자가를 통하여 죄 문제를 해결하십니다. A través del problema de la cruz soluciona el pecado. 히브리서 9장 12절 오직 자기의 피로 영원한 속죄를 이루셨다. Hebreos 9:12 nos dice que no por sangre de machos cabríos ni de becerros, sino por su propia sangre ha hecho eterna redención. 히브리서 10장 19절 20절에 분명히 말씀합니다. Y también Hebreos 10, del 19 al 20 claramente dice 하나님 만날 새롭고 산 길을 여신 que 것입니다. Él abrió camino nuevo y vivo para encontrarnos con Dios. 얼마만큼 해결하셨냐? ¿Hasta qué punto ha resuelto todo? 예수님이 직접 말씀하셨습니다. Jesús mismo dice, 다 이루었다. consumado es. 뭘 다 ¿Qué es 이루셨습니까? lo que ha consumado? 인생의 모든 문제를 이루 끝내신 Todos los 거예요. problemas de la vida ya han sido consumados. 모든 문제를 끝내셨다. Todos los problemas han sido terminados. 그분이 그리스도입니다. Él es el Cristo. 히브리서 10장 14절에 선명하게 말합니다. Por eso espero que ustedes recuerden Hebreos 10:14. 단번에 영원히 온전케 하셨느니라. Con un sacrificio eternamente, perfectamente. 누가 그리스도입니까? ¿Quién es el Cristo? 단번에 영원히 온전케 하신 그리스도가 누구십니까? ¿Quién es el Cristo que ha resuelto todo de una vez, eternamente y perfectamente? 십자가와 부활로 사단 문제, 죄 문제 해결하신 그분이 누구냐 이 말이에요. Aquel que con la cruz y la resurrección ha resuelto el problema de Satanás, el pecado y la separación de Dios. 간단합니다. Es simple. 그리스도의 일을 감당하신 분이 그리스도예요. Aquel que se encargó de toda esta obra es el Cristo. 그리스도는 세 가지 따라올 수 없는 중요한 이런 특징이 있습니다. El Cristo tiene tres características que nadie puede imitar. 좀 전에 말씀하신 대로 십자가와 부활, La cruz y la resurrección. 무조건 십자가 진다고 되는 것이 아닙니다. No simplemente por cargar una cruz uno es el Cristo. 죄 없는 자가 십자가를 져야 돼요. Alguien sin pecado tiene que cargar esa cruz. 그래서 동정녀로 오셔야 되는 거예요. Tiene que venir por eso de una virgen. 동정녀로 오시고 Tiene que venir de una virgen. 십자가에 피 흘려 죽으시고 Tiene que derramar su sangre en la cruz. 부활하신 분, Y tiene que resucitar. 이분이 그리스도입니다. Ese es el Cristo. 누가 그리스도입니까? ¿Quién es el Cristo? 예수가 그리스도예요. Jesús es el Cristo. 예수가 그리스도예요. Solamente Jesús es el Cristo. 그래서 예수가 그리스도라고 하는 것이 복음이요. Por eso el Evangelio es que Jesús es el Cristo. 예수 그리스도와 예수는 그리스도는 다릅니다. Es diferente decir Jesucristo que Jesús es el Cristo. 많은 사람들이 예수 그리스도 부릅니다. Mucha gente clama a Jesucristo. 저 이단도 예수 그리스도 부릅니다. Las sectas hablan de Jesucristo. 천주교인도 예수 그리스도 부릅니다. Los católicos también. 예수를 그리스도로 믿는 건 아닙니다. Pero no creen que Jesús es el Cristo. 예수가 그리스도란 말이 무슨 말이냐? ¿Qué significa que Jesús es el Cristo? 예수님께서 십자가와 부활로 사단과 죄와 하나님의 단절된 모든 문제를 끝내셨다는 거예요. Significa que Jesús como el Cristo cargó la cruz, Él resucitó para vencer a Satanás, solucionar el pecado y reunirnos con Dios y todos los problemas derivados son resueltos. 그럼 내가 예수 그리스도를 믿는다는 건 무슨 말이냐? Entonces, ¿qué significa creer que Jesús es el Cristo? 예수님께서 그리스도가 되셔서 십자가와 부활로 모든 문제를 끝냈다는 것을 믿는 거예요. Significa creer que Jesús con esa cruz, con esa resurrección, acabó todo el problema de mi vida. 전 세계 사람들은 그렇게 믿지 않습니다. Pero la gente del mundo no cree así. 십자가와 부활로 끝내려고 믿어요. Y creen para intentar terminar con la cruz y la resurrección el problema. 가정 문제가 있어요. Hay un problema familiar. 그리스도의 십자가와 부활로 끝내려고 믿는다니까. Intentan que con la cruz y la resurrección se les resuelva. 어떤 사람들은 복 받으려고 믿습니다. Algunos creen para ser bendecidos. 그건 예수를 그리스도로 믿는 것이 Pero 아닙니다. eso no es creer que Jesús sea el Cristo. 우리는 뭘 믿느냐? ¿Qué es lo que creemos? 예수께서 그리스도가 되셔서 모든 문제 끝내셨음을 믿는 거예요. Creemos que Jesús con el Cristo ya terminó
no con todo ese problema. 하나님의 함께 하심을 믿는 것입니다. Creemos que Dios ya está con nosotros. 아담이 하나님과 함께 했을 때 아무 문제 없었습니다. Cuando Adán y Dios estaban juntos no había problema. 예수를 그리스도로 믿는다면 그 상태를 말해요. En creer que Jesús es el Cristo habla de ese estado. 모든 문제가 끝났고 Que todo problema se ha resuelto. 하나님이 나와 함께 하시고 Y que Dios está conmigo. 이제 어떤 것도 내게는 문제가 되지 않는 상태. Que ya nada es problema para mi vida. 그걸 예수를 그리스도로 믿는 상태입니다. Eso es creer que Jesús es el Cristo. 구원은 예수를 그리스도로 믿을 때 받습니다. La salvación se recibe cuando creemos que Jesús es el Cristo. 요한일서 5장 1절에 선명하게 말합니다. Primera de Juan 5:1 nos dice claramente. 예수님께서 하나님 아들 그리스도이심을 믿는 자가 하나님께로부터 난 자라 그랬습니다. Todo aquel que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios. 많은 사람들이 그 의미를 모른 채 이야기하고 있습니다. Muchas personas sin conocer el significado lo hablan así. 참된 복음, El verdadero evangelio. 예수가 그리스도로 가는 것이 참된 복음이고 El verdadero evangelio es que Jesús es el Cristo. 예수님께서 그리스도가 되셔서 모든 문제 끝내시고 나와 함께 하신다는 사실을 믿는 것이 우리의 믿음입니다. Jesús es el Cristo, Él ha consumado todo el problema fundamental y todo el problema y ahora Él está conmigo. 그렇게 믿기 때문에 언약을 향해 순종하는 것입니다. Y creemos de esta forma, por eso nos dirigimos hacia el cumplimiento del pacto. 이제 언약이 하나 남았어요. Ahora queda una cosa en el pacto. 주님의 다시 오심입니다. El Señor viene de nuevo. 예수를 그리스도로 믿는 사람은 Aquel que cree que Jesús es el Cristo 그 언약에 순종할 수밖에 없는 거예요. no tiene más opción que obedecer ese pacto. 아담이 하나님을 믿는다는 건 무슨 말입니까? Entonces, ¿qué significa creer en Dios? 언약에 순종하는 거예요. Quiere decir que obedecemos el pacto. 우리가 예수를 그리스도로 믿는다는 건 무슨 ¿Qué 말입니까? significa creer que Jesús es el Cristo? 주의 오심의 그 언약에 순종하고 사는 거예요. Significa que obedecemos al pacto de la venida del Señor. 그게 우리입니다. Eso es nuestra vida. 우리의 인생이 어떤 것이냐? ¿Cuál es nuestra vida? 언약에 순종하며 사는 것입니다. Obedecer a este pacto. 자, 순종하기 이전에 더 중요한 게 뭐였죠? Pero antes de obedecer, ¿qué es lo importante? 언약을 정확하게 하는 거야. Conocer el pacto precisamente. 복음을 정확하게 하는 겁니다. Conocer el evangelio precisamente. 대충 알 게 따로 있습니다. Hay cosas que uno puede saber levemente y no importa. 한국 사람들끼리 모여서 이런 농담을 했습니다. Los coreanos se reúnen y a veces bromean. 결혼한 사람 중에 와이프 신발 이렇게 뭐죠? 이게 발 이렇게 길이 아는 사람 없다. Entre los maridos casados no hay ni un marido que se sepa la talla de su mujer de pie. 저는 집사람하고 18년 살았어요. Yo viví con mi esposa 14 años. 근데 저는 잘 모르고 이건희가 알아요. Pero yo no conozco la talla de mi esposa, pero Liz sí. 저는 잘 모릅니다. Entonces yo no sé. 중요한가요? ¿Será que eso es importante? 약간 핍박은 받아요. Bueno, puede ser que me persigan por decir esto. 뭐 상관없어. Pero realmente no importa. 그런 건 몰라도 된다니까. Está bien si uno no conoce la talla, esas cosas no son importantes. 결혼 기념일도 잘 몰라요. Yo casi no me acuerdo de mi aniversario. 가을에 했다는 것만 알아요. Entonces solo sé que es en alguna fecha de otoño. 좀 모르면 어땠어? Y bueno, no sé, ¿y qué? 내 생일도 Yo 모르는데 ni siquiera sé cuál es mi cumpleaños. 좀 모르면 어떠냐고. Bueno, y si no lo conozco, no importa. 그거는 몰라도 되지만 언약은 정확하게 알아야 Aunque 된다니까. no conozca esas cosas, el pacto sí hay que conocerlo certeramente. 선명하게 알아야 된다니까. Entonces ese pacto tiene que ser certero. 성경에서 말한 대로 알아야 돼요. Tenemos que conocerlo según la Biblia. 여러분들이 생각을 집어넣지 말고 Por favor, no metan su pensamiento en esto. 빼지도 말고 No quiten de eso, 성경에서 말한 그대로 하는 거예요. sino créanlo según la Biblia. 어떨 때는 성경의 말씀이 우리하고 안 맞을 때가 Hay 있다니까. veces en donde la palabra de la Biblia parece no aplicada a mi vida. 우리는 그래도 그대로 믿는 거예요. Pero nosotros tenemos que creer así como está escrito. 그게 우리의 믿음입니다. Eso es nuestra fe. 믿는 자가 순종하는 거예요. Aquellos que creen obedecen. 언약에 순종하는 게 Pero 신앙생활인데 obedecer el pacto de la vida de fe. 신앙생활 이전에 진짜 중요한 건 언약을 아는 거라니까. Pero antes de vivir una vida de fe, que es lo importante si yo conozco cuál es ese pacto 그것도 정확하게 아는 겁니다. y conocerlo precisamente. 정확하게 아는 여러분 통하여 쿠바가 살아나게 될 A 것이고 través de ustedes que conocen ese pacto precisamente, Cuba tiene que ser salva. 이걸로 시작해서 전 세계가 살아나게 될 것입니다. Y empezando por eso, todo el mundo va a ser salvo. 많은 사람들이 순종하고 싶어도 순종하지 못합니다. Muchos quieren obedecer y no pueden. 언약을 다르게 알고 있기 Porque 때문이에요. conocen un pacto diferente. 여러분들이 너무 중요합니다. Así que ustedes son muy importantes. 정확하고 선명한 언약을 가지고 Por eso ustedes tengan el pacto certero y preciso. 정말로 쿠바를 살려내시기를 바라고 Y espero que salven a Cuba. 전 세계 살려낼 수 있기를 Que 바랍니다. puedan salvar a todo el mundo. 감사합니다.
Muchas gracias. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Dios Padre, te agradecemos. 하나님께서 회복하신 이 복음을 선명하고 정확하게 알게 하여 주옵소서. Señor, permítenos conocer claramente este pacto, este evangelio que tú has restaurado. 쿠바를 살려내게 하여 주옵소서. Permítenos salvar a Cuba. 이 자리에 모인 종들을 축복하여 주옵소서. Bendice a los siervos que están aquí reunidos. 전 세계를 살리게 하여 주옵소서. Permite que se salve todo el mundo. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. En el nombre de nuestro Señor Jesús, quien es el Cristo. 아멘. Amén.